다디 음 다디 딩 님들이야 아주 괴내가게 어다 긴준 포모래 다는 신기 지 잘람카네 에는 시진한 겐게 주로 남슬랭게래 난 사모를 양에 도마 어 첨지슈야인 다드네 가상 Więc dzisiaj będziemy kontynuować nasz wywód na temat Panteonu Wedyjskiego. 다드네 니버디 아니 반항글하사디 고림버에 대한 쉬스버에 다드네 숨버디 아니 서시라이고 다디 Więc tak jak mówiłem, te bogów można podzielić na takie różne jakby klasy. Są bogowie niebios, bogowie przestrzeni pomiędzy niebem a ziemią i bogowie ziemi. 다 반항글하고디 슈윤주사네 가서 서시라이고디 슈주사네 다당고 Więc kiedy mówimy teraz o bogach ziemi, 주야기 서시라들이야 아는 나세르 서머베다지 하 넘버 숨쉬야 도시 kiedy mówimy o bogach ziemi, to ja przedstawię wam teraz trzech z nich. Pierwszym z nich jest Agni, czyli Bóg ognia, drugi Soma, a trzeci Litwi. Soma jest takim bogiem alkoholu albo księżyca. Trzecim Prithvi. Czyli najprawdopodobniej jest to taka bogini ziemi. Więc chciałbym przedstawić tych trzech bogów ziemi. Więc pierwszym jest Bóg ognia, po tybetańsku Mela. Więc Bóg ognia w przeszłości, w starożytności ludzie we wszystkich częściach świata czcili Boga ognia, jakąś formę Boga ognia. Dlatego, że ogień był bardzo ważny dla ludzi. I oczywiście równie ważny był dla ludzi, którzy zamieszkiwali Indię i dla Ariów. Więc ludzie uważali, że ogień jest boski, jest Bogiem. W panteonie wedyjskim Agni był bardzo ważnym bogiem. Według literatury wedyjskiej Agni to jest jeden z najstarszych bogów. I na początku to był jeden Bóg. Ale przejawiał się na trzy różne sposoby. Miał trzy różne manifestacje. Czyli pierwszym z nich jest słońce na niebie, drugim był Indra, o którym mówiliśmy wczoraj, a trzecim był po prostu ogień na ziemi. Więc on miał trzy manifestacje w niebie, w przestrzeni pomiędzy i na ziemi. Ale w esencji to te wszystkie trzy manifestacje miały właśnie naturę ognia. Więc słońce na niebie, czy Indra w przestrzeni. Aha, i ogień tutaj na ziemi, więc miało się wrażenie, że ten Bóg jakby kontrolował wszystkie trzy sfery.
Więc w zasadzie Indra i Agni byli jednym i to był w zasadzie najważniejszy Bóg całego panteonu. W zasadzie można powiedzieć, że Bóg ognia był w ogóle najważniejszy dla Ariów. I dlatego tak wiele hymnów poświęconych jest właśnie temu Bogowi. Więc Agni był bardzo ważny i jak on powstał, jak ten Bóg się pojawił? Oczywiście dlatego, że ogień był wykorzystywany na co dzień przez ludzi i był bardzo ważny do przetrwania ludzi. Ludzie wówczas też uważali, że ofiarowuje się Bogom poprzez ogień. Znaczy, że ofiary ofiarowane, właśnie wrzucone do ognia, będą faktycznie skonsumowane przez bogów. One faktycznie trafią do bogów. Więc ludzie wierzyli, że ogień jest tym medium, które łączy świat ludzi i świat bogów. W związku z tym ofiary składane właśnie poprzez ogień faktycznie trafiały do bogów, tak jakby ogień był takim kurierem, który przenosił te ofiary bogom. To jest tak jak telefon. Dzisiaj komunikujemy się z innymi istotami przez telefon, z innymi ludźmi. Natomiast bogów nie widzimy, ale możemy jakby się porozumiewać z nimi właśnie poprzez ogień. Na przykład wkładając ofiary do ognia. Wówczas bogowie są w stanie faktycznie je przyjąć, faktycznie je otrzymują. Wierzyło się również, że bogowie słyszeli ludzi właśnie poprzez ogień, że byli w stanie poprzez ogień usłyszeć modlitwy i prośby wyrażane przez ludzi. Więc w całym nabożeństwie, w rytuałach wedyjskich ogień był po prostu niezbędny. Więc ogień wytwarzano pocierając 2 kawałki drewna od siebie, prawda? Tak rozniecano ogień w tamtych czasach. Więc Ariowie wierzyli, że Agni również jest najmłodszym z bogów, że jest cały czas odnawiany, że jest cały czas młody, ponieważ cały czas wznieca się go na nowo. Oczywiście Agni był też bardzo potężnym bogiem. Był taki faktycznie majestatyczny. W sanskrycie nazwą dla bogów był Deva. Deva oznacza światło również. Więc to słowo Deva znaczy Bóg, ale znaczy również światło. Więc to jest ktoś, kto rozświetla. Ktoś, od kogo bije światło. A poza tym też jakby światło płynące z ognia powoduje, że bogowie są obecni. Więc ponieważ ogień dawał światło, był tak jak słońce na niebie, więc uważano, ogień rozświetlał przestrzeń wokół siebie.
Więc tak jak słońce ukazuje nam różne rzeczy, oświetla różne rzeczy, dzięki czemu jesteśmy w stanie je widzieć, podobnie ogień jest w stanie rozświetlać świat wokół, dzięki czemu jesteśmy w stanie widzieć różne rzeczy. Więc jest takim światłem natury. Dlatego tak mocno czczono. Więc poza tym, krótko mówiąc, bez ognia ludzie by nie przetrwali. Ogień jest absolutnie niezbędny ludziom do życia. Więc poza tym Agni, jak ten Bóg miał wiele różnych mocy. Można by było się też zastanowić, jakie były pożytki płynące z ofiarowywania różnych darów temu Bogu. Po pierwsze, on rozpraszał mrok. Po drugie, oczyszczał, jakby wypalał wszelkie nieczystości. Wszystkie śmieci pali się dlatego w ogniu właśnie, bo on ma właśnie moc oczyszczania z nieczystości. Poza tym wierzono, że Agni jest w stanie również poskramiać demony, właśnie poprzez tą moc rozświetlania. Inaczej nazywano go również demonem, zabójcą demonów, Rakshohanem. On był w stanie zabić, unicestwić demony. W okresie wedyjskim każdy miał w domu palenisko i każdy też ofiarowywał ogień. Każdy robił puja ognia wówczas. Więc my również, kiedy wykonujemy puja ognia, najpierw zapraszamy Boga ognia. To jest innym jego imieniem jest Grapati, czyli pan gospodarstwa domowego. Więc on, ponieważ był wszechobecny w każdym domu, był w centralnym miejscu domu, był właśnie równie takim panem domostwa, panem gospodarstwa. Havya Vahana to jest również kolejne imię tego Boga, które właśnie wskazuje na tą właściwość ognia, że ogień był w stanie przenieść nasze ofiary do innych bogów. Jakby przekazać ofiary innym bogom. On był takim kurierem, który przekazywał te dary wszystkim innym bogom. Więc nazywany był również Duta, czyli właśnie kurier, posłaniec. Agni miał również inne funkcje, na przykład zarządzał ludźmi, przekazywał różne zasady współdziałania pomiędzy ludźmi, bogami, czy też pomiędzy ludźmi po prostu, miał moc wszechwiedzy, ukazywał prawo przyczyny i skutku i tak dalej, więc ten Bóg miał bardzo wiele różnych właściwości. Spełniał wiele funkcji.
Poza tym, jak wiecie, kiedy wykonujemy puджę ognia, to przywołujemy również tego Boga, tak? Mówimy Agni, Agni. Ale na początku to był taki zwyczajny, samsaryczny 아주 상하 rytuał, który został przeniesiony, który został zaadoptowany w Vajrayanie. 서실라 니버들이 Teraz następnym bogiem ziemi był Soma. 하슬라비 난지기스레 다 델레야 가라스나 W zasadzie można powiedzieć, że to był Bóg alkoholu, czy też Bóg narkotyków. Bramini naprawdę lubili się odurzać. No i oczywiście myśleli, że skoro my lubimy się odurzać, to najprawdopodobniej bogowie również lubią się odurzać, prawda? Więc bardzo często w ogóle to słowo soma oznacza i Boga, jak i alkohol, który wówczas wytwarzano w Indiach. Więc ci bogowie Soma, Agni i Indra e, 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 uważano, że istnieje pomiędzy nimi duża więź, a to dlatego, że alkoholu nie dało się wytworzyć bez mocy ognia, czyli bez współpracy z Agni. 가르치는 거라서 참 니통나 라스도 A poza tym on dodawał siły Indrze. Znaczy alkohol, który wytwarzał się w ten sposób, dawał siłę Indrze. Najpierw trzeba to podgrzać, tak? Podgrzać ten napój. Do podgrzania potrzebny jest ogień. Więc tą moc ognia dodawała mocy temu alkoholowi. A poza tym był tu napój, dzięki któremu Indra miał taką wielką siłę. Jakby im bardziej był odurzony, tym więcej wielkich czynów był w stanie dokonać. W gruncie rzeczy można powiedzieć, że im bardziej się upijał, tym bardziej odważny się stawał Indra. I wówczas był w stanie naprawdę pokonać wszystkich wrogów w koło. Więc Agni dodawał jakby w gruncie rzeczy siły Indrze, tak? Oni są powiedzani, mówi się, że oni są jakby swoimi własnymi emanacjami. Więc Soma był tak specjalnym napojem, że również nadano mu takie boskie jakby przymioty i uważano go za osobnego Boga. I stąd ten napój nazywa się Soma, i pojawił się Bóg, który nazywał się Soma. Nikt tego, więc wszyscy uważali, że i bogowie lubią ten napój, i przodkowie lubią ten napój, i wszyscy ludzie lubią ten napój. Wszyscy są szczęśliwi pijąc ten napój, wobec czego wszyscy są odważniejsi i szczęśliwsi pijąc ten napój. W związku z tym on jest Bogiem, tak? Jeżeli jesteś nieszczęśliwy, to po prostu napij się somy. No, tak wtedy to robiono. Wszyscy byli. Wszystkie smutki leczone były tym napojem. Więc był to Bóg, który właśnie dodawał odwagi i radości. To jest tak jak Amrita. W gruncie rzeczy jest to alkohol. Więc to w gruncie rzeczy jest to mocny alkohol.
Więc tak jak to, wierzono, że alkohol ofiarowany przez bogów obdarza długim życiem, mocą, pomyślnością i tak dalej. I to było właśnie Soma w tamtych czasach. Więc Soma był również powiązany z ludzkimi nadziejami i na przyszłość. Jakby Soma napełniał ludzi nadzieją. Pod koniec okresu wedyjskiego Bóg Soma stał się również bogiem księżyca i zaczęto nazywać go Chandra. Więc w zasadzie można powiedzieć, że Soma i Chandra są tym samym. Więc w okresie wedyjskim brahmini lubili alkohol, lubili pić. Uważali, że ma wspaniały potencjał i dużo dobrych właściwości. Kolejnym bogiem ziemi jest Prithvi, bogini tym razem. Lamutenma po tybetańsku. Więc jest to Więc tak jak mówiłem, niektórzy bogowie są emanacjami przestrzeni, na przykład nieba czy słońca. Natomiast ta bogini ewidentnie była emanacją ziemi, była matką ziemią, była tożsama z ziemią. Więc bogowie w niebie mieli wielkie moce i ludzie obdarzali ją wielką wiarą. Natomiast ziemia jest miejscem, na którym żyjemy, które zamieszkujemy. Więc od wieki wieków ludzie uważali, że ziemia jest boginią, czcili ziemię. Natomiast z czasem ta cześć, ten zwyczaj czczenia jej w ten sposób jakby osłabł. Więc na początku uważano, że Prithvi jest po prostu taką matką, która rodzi wszystkich i wszystko. Z niej wszystko powstaje. Więc ona była jakby matką. Mówi się, że wszyscy bogowie i wszystkie istoty powstały właśnie z połączenia nieba i ziemi. Tak? To jest tej unii połączenia nieba i ziemi, jakby zrodziły się wszystkie istoty, bogowie, ludzie i tak dalej. Ale z drugiej strony, ale z czasem, tak jak powiedziałem, zwyczaj czczenia Prithvi osłabł, a to dlatego, że jakoś tak ziemia jest czymś, po czym depczemy, po czym chodzimy, więc ludzie z czasem zaczęli uważać, że to jest coś mniej ważnego, bo chodzimy po tym. Podczas gdy niebo, ogień, woda i tak dalej były bardziej znaczące, stały się bardziej znaczące. Więc w Wedach jest kilka hymnów dotyczących, wychwalających Prithvi, ale nie ma ich zbyt wiele. Więc mówiliśmy o bogach niebios, o bogach przestrzeni pomiędzy i bogach ziemi.
Ale są również inni bogowie, którzy nie należą do tych trzech klas. Nie należą do tych trzech rodzajów, ale chcę je przedstawić. Chcę kilku z nich przedstawić, dlatego że są bardzo ważni. Pierwszym z nich jest Mama, po tybetańsku nazywany Shidzie. Następnym jest Saraswati. Trzecią jest Braspati. A czwartym Purusha. Więc pierwszym jest Yama, Shidzie. Ważne jest, aby zrozumieć, że on pojawia się w tekstach, rytuałach Mahakali i wielu innych rytuałach związanych Vajrayany. W wielu tych rytuałach pojawia się Pan Śmierci. Więc jak opisują go teksty wedyjskie? Więc my myślimy o nich, on jest przedstawiany w Vajrayanie jako takie gniewne bóstwo. Natomiast w Wedach w ogóle tak nie był tak przedstawiany. W buddyzmie, w Vajrayanie jest on ciemną skórę, jest taki przerażający. Natomiast w Wedach przedstawia się go jako zupełnie inaczej. Z czasem ponieważ on miał ciemną skórę, na zasadzie ciemną granatową skórę, to uznano, że on musi być takim, pewnie wygląda tak bardzo groźnie, ale w gruncie rzeczy w czasach wedyjskich on nie był wcale groźny. Miał ciemną granatową skórę, ale nie był wcale gniewnym bóstwem. Yama był bogiem zachodu słońca. Więc pochwały ku jego czci były w zasadzie pochwałą zachodów słońca. I zachód słońca był również symbolem śmierci, symbolem odchodzenia, symbolem końca jakiegoś cyklu. Zatem o zachodzie słońca, kiedy nadchodził wieczór, ludzie w naturalny sposób myśleli o śmierci i o końcu, o zakończeniu. Częściej ludzie właśnie o tej porze dnia pamiętali o śmierci, wspominali śmierć. Dlatego ludzie uznali, że istnieje duże powiązanie pomiędzy Jamą, pomiędzy tym Bogiem, a następnym życiem. Bo ludzie kojarzyli oczywiście śmierć z reinkarnacją, z kolejnym życiem. Więc ludzie też zastanawiali się, co się ze mną stanie w następnym życiu i co będzie. Wobec czego Yama był królem krainy przyszłego życia, królem przyszłych odrodzeń. Więc on z jednej strony był królem, jakby bogiem zachodu słońca,
내 치수 다 신지사 두고 강사를 버지 임버지다. 단 미 시간은 시외 되버 Więc 버지리야. najpierw, więc potem nadano mu taką jakby ludzki charakter temu bogowi, że stał się, że z czasem przestał być Bogiem, był po prostu królem królestwa, do którego ludzie zdążają po śmierci. Więc wszyscy myśleli, że. Znaczy teraz, kiedy mówimy, że jak po śmierci Jama nas zabierze, wówczas w czasach wedyjskich to wcale nie było takie złe. Po prostu był to król, miał wielką moc, który dawał ludziom po śmierci kolejne ciało, kolejne życie. W jego królestwie panowała jasność i wszyscy byli szczęśliwi. Było po prostu to nowa ziemia, nowy kraj, do którego się zdążało i w którym on panował. Można powiedzieć, że to był taki kraj, jego pośmiertny kraj. Stąd często mówiono o nim jako o królu umarłych, nie jako królu śmierci, tylko królu umarłych. W tym państwie umarłych, w którym on panował, wszyscy byli szczęśliwi. Wszyscy chętnie tam zdążali. Tak naprawdę wszyscy mieli nadzieję go spotkać po śmierci. Każdy chciał się tam udać. Uważano, że Jama jest bardzo życzliwy, bardzo współczujący, że pomaga ludziom po śmierci. Dopiero z czasem Jama się zmienił. Z początku nikt się go nie bał, potem wszyscy zaczęli się go bać. Więc pojawiły się kolejne teksty, Purany, jakby takie komentarze do Ved, w którym właśnie Jama się zaczął zmieniać i zaczął karać po śmierci ludzi, którzy zrobili coś złego. I w związku z tym zaczął się zdawać Bogiem, który jest bardzo okrutny i który jest bardzo wzbudza wielki strach. Więc można by było się zastanowić, skoro on jest człowiekiem, jest królem, to czy on kiedykolwiek umrze? Bo wszyscy kiedyś umrą, więc on musi żyć wiecznie, prawda? Więc to jest jakby interesujące pytanie. Wygląda na to, że to tak jakby był pierwszy człowiek, który umarł na całym w historii świata. I on w związku z tym stał się królem wszystkich umarłych, tak? Więc na początku ludzie jakby nie dopuszczali się tak wielu złych rzeczy, złych czynów i w związku z tym nie było tak wielu chorób, więc ludzie aż tak mocno nie bali się śmierci. I w związku z tym też uważali, że po śmierci wszystko będzie w porządku, że tam po prostu czeka na nas król umarłych, który nas zabierze. Więc po prostu śmierć była procesem przenoszenia się do jego kraju.
Więc uważano, że Yama był pierwszym człowiekiem, który się tam dostał, jakby. Pierwszym człowiekiem, który się tam pojawił. I w związku z tym rządził, władał tym krajem. Ale z czasem ludzie zaczęto się bać Jamy. Po pierwsze dlatego, że miał dwa psy. Że te dwa psy były jego posłańcami. I że te dwa psy jakby szpiegowały ludzi i jakby podglądały, co ludzie robią, jak się zachowują. I każdy z tych psów miał 4 oczy, miał 2 pary oczu, miał wielkie miały wiele pyski i śmierciało im z tych pysków. Więc nikt nie lubił tych psów. Ale to był... Więc wówczas jeszcze nie bano się Jamy. I w zasadzie nie bano się nawet tych psów. Po prostu one były odrażające. Te psy miały jakieś takie nieprzyjemne imiona również, nie wiem jakie. Yama miał również bliźniaczą siostrę. Yami. Jego imię był Yama, ona miała na imię Yami. Później w Vajrayanie w Vajrayanie jeden się nazywa Yamantaka, a drugi Yamaraja. Więc ten drugi jakby karze złych złoczyńców. Więc w Vajrayanie Yama pojawia się w dwóch różnych postaciach, Yamantaki i Yamaraji. Więc to był Yama. Więc to, co widzimy na tym obrazku, to pierwsze to jest właśnie ten indyjski Yama, ten pierwszy Yama z czasów wedyjskich. Drugim jest Yama w groźnej postaci, Yamantaki w tradycji japońskiej, a trzecim jest Yama, król umarłych w chińskiej tradycji. Ale wygląda na to, że oni wszyscy wywodzą się z tego samego źródła. Że pochodzenie ich jest to samo, właśnie wszystkie mają takie pochodzenie wedyjskie. Wszystkie te postaci. Więc ogólnie mówiąc w Wedach, we wczesnym okresie wedyjskim nie było zbyt wiele bogiń. Głównie mówiono o męskich bogach, ale tak czy inaczej kilka bogiń się pojawiło. Najważniejszą było Usias, ta bogini Jutrzenki, a drugą była Saraswati. Zazwyczaj wszyscy ją znacie najprawdopodobniej, Jangcienma. Później pojawiła się Lakshmi i Kali i Durga, ale one pojawiły się w późniejszym okresie wedyjskim. W tych pierwszych Wedach one się nie pojawiają. Natomiast Saraswati jest z nich obecna.
Więc Saraswati. Myślę, że mogę później o tym powiedzieć. Wrócimy do Saraswati później. Następną jest Braspati, czyli Bóg modlitwy. Menam Kila. Więc jest to Bóg modlitwy. Jest to i to jest zupełnie inny Bóg więc tak jak mówiłem, bogowie jakby byli utożsamiani z jakimś zjawiskiem naturalnym w naturze, tak pojawiającym się w naturze. Natomiast ten Bóg nie ma takiego połączenia z naturą. Nie ma żadnego zjawiska naturalnego, z którego wywodziłby się ten Bóg. Jest to zupełnie wyobrażony Bóg. I jaką funkcję on spełniał? Ludzie wierzyli, że modlitwy i życzenia mają wielką moc i że mogą wpływać na innych, że w ten sposób możemy wpływać na innych, na przykład na to, co robią, co myślą, czego życzą sobie bogowie. Że nasze modlitwy są w stanie na nich wpłynąć. Więc ludzie mocno w to wierzyli i stąd jakby stworzyli tego Boga modlitwy. Podobnie to jest tak jak wierzono, że alkohol ma element, w alkoholu mieści się element boskości, bo on zmienia naszą naturę, tak? Zmienia mocno nasz umysł i również na tej samej zasadzie modlitwa ma taką samą podobną naturę zmieniania naszego charakteru, naszego umysłu, zmieniania świata, wpływania na innych. I stąd jakby nadano modlitwie element boskości. W początku to nie był bardzo ważny Bóg, szczególnie w Upanishad. Upanishady. Więc jest to taki komentarz do Ved, tak, Upanishady. I tam przedstawiono go jako bardzo ważny Bóg i nadano mu właśnie imię Braspati. Później w kolejnym tekście w Puranach, kolejnym komentarzu Ved, uważa się go jako jednego z trzech głównych bogów, jednego z trzech głównych bogów i z czasem wydaje się, że on się stał tożsamy z Brahmą, czyli Braspati jakby zmienił się w Brahmę w późniejszych tekstach. Czyli w Boga, który stworzył świat. To tak jakby wierzono, że stworzenie świata jest efektem modlitw, jest efektem życzeń. Później, bo na początku po prostu, więc na początku jakby czczono naturę, a potem Brahmini zaczęli interesować się właśnie powstaniem świata, skąd się wziął świat, skąd się wzięli ludzie, bogowie i tak dalej. I wówczas jakby Brahma się jakby pojawił w tym panteonie. Właśnie wygląda na to, że on się jakby przeobraził właśnie z Braspati i stał się tym stworzycielem świata. Świat, Bóg modlitw zmienił się w Boga Stworzyciela. Następnym Bogiem jest Purusha.
On również jest takim, on również nie jest związany z żadnym zjawiskiem natury, więc zazwyczaj Purusza w tekstach tych sanskryckich to jest ja, to jest jaźń, to jest dusza, to jest osoba. Ale z drugiej strony było to również imię ważnego bóstwa, które ma 1000 ramion, 1000 twarzy, 1000 podobnie jak 1000-ramienny Chenrezig. Więc on jest jakby tą duszą świata. On jest tą jaźnią świata. I uważany był za jednego też z najwcześniejszych bogów. Więc też uważa się, że on jest źródłem jakby życia. Więc on stał się ważny wtedy, kiedy zaczęły pojawiać się pierwsze teksty filozoficzne, kiedy już nie i kiedy zaczęto właśnie, kiedy pojawiła się ta idea, że wszystko jest ekspresją umysłu, że wszystko jest emanacją umysłu, wówczas właśnie pojawił się ten Bóg, ta idea takiego jednego Boga duszy, z którego wszystko się wyłania, że on był jakby, więc on jakby był uosobieniem umysłu. Zatem wówczas też pojawiły się pierwsze kasty, pojawił się system kastowy, więc i właśnie mówiło się, że Brahmini rodzą się z jego czoła, i kolejna tam kasta z innej części jego ciała i tak dalej, i tak dalej. On był jakby w związku z tym podstawą systemu kastowego, stał się podstawą systemu. Więc teraz będziemy mieli 30 minut przerwy i będziemy kontynuować wykład dotyczący tych bogów. Więc najpierw wracamy do bogini Saraswati, do Yangchenmo. Saraswati, Lama Yangchenma, ta di go le ya rob zeng wo zhe xu lan sam chen su. Lama Yangchenma de tangbo xianbin de Więc chciałbym przedstawić ją pokrótce. Więc Saraswati w Wedach była boginią wszystkich rzek. Szczególnie w Rigvedach ona miała szczególne mocne jakby oczyszczania ludzi z nieczystości, z przynoszenia pomyślności, przynoszenia, zwiększania odwagi, zwiększania płodności, więc wypełniała wiele funkcji, jakby spełniała wiele potrzeb. Więc często się mówi, że Saraswati i bogowie pomyślności i więc często się mówiło, że kiedy się składało ofiary bogom bogactwa, to Saraswati była bardzo zazdrosna. W związku z tym ludzie, którzy byli bogaci, nie byli zbyt elokwentni i nie byli zbyt utalentowani, ale za to byli bogaci.
Później w Brahmanach, po tym, kiedy pojawiły się te teksty, właśnie Saraswati była utożsamiana z elokwencją, ze słowami, z językami. Stała się boginią, która zwiększa naszą inteligencję, która zwiększa zdolności w debatowaniu. Później też wielu uważa, że ona jest jakby tożsama, że jest tą samą boginią co Lakshmi, czyli partnerka Brahmy. Więc teraz przejdę do kolejnej części. Omówiliśmy już tych bogów, których pokazuję. No, następnie chciałbym przejść do demonów. Demonów, czyli również nazywanych również marami często. W sanskryckim słowem na demony są mary. Oczywiście jest bardzo wiele różnych rodzajów demonów. Można powiedzieć, że są różne klasy, które chciałbym omówić. Pierwsi to azurowie, czy też półbogowie. Druga inną klasą jakby demonów są rakshasy, a trzecią piszaczas, czyli demony, które pożywiały się ludzkim ciałem, zwłokami ludzkimi. Więc najpierw omówimy azurów, czyli półbogów. Aby przedstawić azurów, czy też półbogów, najpierw trzeba pamiętać, że słowem w sanskryckim określającym półbogów jest azura. I to słowo sanskryckie asura pojawia się również w religii persjańskiej, czyli w zoroastrianizmie. To był lud, który żył teraz na dzisiejszym terenie Iranu. Mówi się, że to była również taka dość zaawansowana cywilizacja w tamtym czasie. Zoroastrianizm. Tak się nazywa ta religia, czy też nazywała, bo i głównym jakby bóstwem w tej religii, czy też bogiem w tej religii był Avesta, czyli głównie tam czczono bogów ognia. Cała religia jakby skupiała się nad różnymi formami ognia. I oni używają tutaj słowa ahura. W zasadzie to jest to samo, co asura w sanskrycie. Tak jak powiedziałem wcześniej, Persjanie jakby również pochodzą od Ariów. Czyli te ludy jakby pochodzą od tych samych plemion aryjskich, z których pochodzą Ariowie w Indiach. Więc część Ariów
pojawiła się w Indiach, przeniosła się bardziej na dwie, jakby ta część Ariów, która wyruszyła jakby na wschód i południe, właśnie rozbiła się na dwie grupy. Jedna przeszła do Punjabu, dotarła do Punjabu, a druga skręciła nieco na zachód i znalazła się na obecnych terenach Iranu. Oni właśnie założyli cywilizację Persów. Oczywiście te ludy kiedyś żyli razem i posługiwali się tym samym językiem i stąd język perski i sanskryt są bardzo podobne. Więc w sanskrycie mówi się Asura, w języku perskim to był Ahura. W tekście, który jest nazywany Avesta, zatytułowanym Avesta, takiej perskiej Biblii, pojawia się właśnie ten ich główny bóg Ahura. Różnica polega na tym, że w Wedach Asura to są źli bogowie. Ale w religii perskiej Ahura był po prostu bogiem światła, bogiem ognia. Więc to jest duża różnica. Kiedy historycy badają tą kwestię, to wygląda na to, że indyjscy Ariowie i irańscy Ariowie, kiedy się oddzielili, że być może rozdzielili się właśnie z tego powodu. Wielu historyków sugeruje, że być może po prostu że zaczęli czcić innych bogów, że inaczej, czy też inaczej czcili tych bogów. Ale to są oczywiście hipotezy, dzisiejsze hipotezy. Ciężko powiedzieć to na pewno, cokolwiek na pewno. Ale tak czy inaczej, kiedy mówimy o tym zoroastriańskim tekście Avesta, to był bardzo, bardzo długi tekst, zawierający bardzo wiele różnych tematów. Posiadał najprawdopodobniej 35 000 słów i był napisany, i po raz pierwszy napisano go na 1200 skórach owczych. I jakby więc to była specjalnie preparowana skóra owcza i właśnie kiedyś właśnie ludzie na tym pisali, kiedy jeszcze nie było papieru. Potrzebowali aż 1200 takich skór, żeby zapisać słowa tego tekstu. I ten tekst powstał mniej więcej w IV wieku przed naszą erą. Później, gdy Aleksander Wielki jakby najechał Persję, to spalił ten tekst. I tylko jeden tom tego tekstu tak naprawdę przetrwał. Reszta spłonęła. Później za czasów dynastii Aszkanian, to było takie wielka dynastia perska, znowu jakby stworzono ten tekst, jakby odtworzono ten tekst.
I ten proces jakby zakończył się podczas panowania Sasanidów w Persji. Ale w gruncie rzeczy nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy te teksty, które zachowały się do tej pory, są kompletne. Bo wiemy, że ten tekst był zniszczony, że próbowano go odtworzyć. Nie wiemy, czy odtworzono całość. Najprawdopodobniej była to tylko, przetrwała tylko 1/3 tego tekstu. Niemniej jest to bardzo ważny tekst dla badania, dla badaczy starożytnych cywilizacji. Więc jakby pochodzenie Azurów nie jest jasne, nie jest do końca jasne. Na przykład kiedy czytamy Rigvedy, słowo Azura pojawia się jako przymiotnik. Czyli w tym pierwszym tekście wedyjskim to słowo pojawia się jako przymiotnik. Ono nie określa żadnej grupy istot, bogów czy ludzi. Po prostu jest przymiotnikiem. Oczywiście Rigvedy nie powstały w jednym reku czy w jednym pokoleniu, tylko jakby były komponowane stopniowo przez długi okres czasu. Więc w tym tekście to słowo nie określa żadnej grupy istot. Na przykład niektórzy bogowie byli bardzo potężni. Ta siła bogów była nazywana Maja. Maja była po prostu określeniem siły bogów. A ci, którzy mieli takie najwspanialsze, największe moce, byli określani Azura. Czyli taki potężny, ktoś, kto jest potężny, władny. Na przykład w ten sposób taki przymiotnik pojawia się przy imieniu Waruny czy Indry. Więc jest to taki dobry przymiotnik, przymiotnik, który jakby wychwalający tego Boga, który powodował, że ten Bóg był darzony wielkim respektem. Był nieco demoniczny i wzbudzał respekt, wzbudzał strach. Więc z czasem jakby Azurowie zaczęli się pojawiać jako określona grupa bogów. Więc później w późniejszych Rigvedach mówi się, że Indra i Agni byli pogromcami Azurów. Azurahan się o nich mówili, czyli ci, którzy zabijali Azurów. Czyli wygląda na to, że wtedy Azurowie byli traktowani jako pewien rodzaj demonów. Więc z początku to słowo było przymiotnikiem i to wcale nie złym przymiotnikiem, natomiast później zaczęło określać istoty, które były złymi bogami. Później w okresie Samavedy i Jajurvedy, kiedy te Wedy się pojawiły, bardzo wyraźnie pojawia się ten podział, że
że, Deva, czyli bogowie, żyli w niebie, zaś Azurowie, czyli demony, półbogowie, żyją niżej w przestrzeni pod niebiem i oni nieustannie walczyli z bogami, byli ich nieustannymi nieprzyjaciółmi, nieustannymi wrogami. A z drugiej strony w religii perskiej Achurowie byli po prostu bogami światła. Więc Ahura byli bogami światła, natomiast Asura w Wedach byli złymi bogami. Byli bogami w zasadzie ciemności, byli takimi diabłami w zasadzie. W Wedach mówi się, że kiedy Azurowie walczyli z bogami, to bogowie zawsze byli w stanie ich zwyciężyć. Mówi się, że najprawdopodobniej wygląda na to, że tylko raz Azurom udało się wygrać z bogami, ale w religii perskiej Azurowie byli potężniejsi i często wygrywali z pozostałymi bogami. Więc w religii perskiej tą walkę zawsze wygrywali Azurowie i oni byli potężniejsi w zasadzie od bogów, mieli większą power, albo też byli równi bogom. Ale wierzono również, Persowie również wierzyli, że Ahura w którymś momencie Ahura zwycięży wszystkich bogów. I że w którymś momencie Ahura zwycięży bogów i powróci do niebios. Więc istnieje duży związek pomiędzy Wedami i tymi tekstami perskimi. Dzisiaj mówi się, że słowo Azura, czyli to, że ten rdzeń tego słowa Asu znaczy Boga. Że on znaczy oddech. Asu znaczy oddech. Natomiast później Brahmini w Upanishadach że jakby zmienili to znaczenie, dodali A do Asu, czyli to jest jakby brak oddechu. Czyli zaczęło, że to słowo Azura znaczyło jakby, czyli Asura znaczy tak naprawdę nie Bóg. Czyli Sura znaczyło wtedy Bóg, a oznaczyło nie Bóg. Więc to oznaczało, że oni są po prostu złymi bogami, że są złem, że to są istoty, które zostały wyrzucone z nieba, które zostały skazane na wygnanie przez bogów. I tak też to słowo zostało przetłumaczone na tybetański.
Więc to słowo na początku, ponieważ istnieje takie słowo asu, które w sanskrycie, które znaczy oddech, więc tutaj jakby wygląda, więc tutaj ciężko powiedzieć, bo to jest asu jako jedna część, więc ciężko powiedzieć, jak to słowo się rozwijało i jak jest powiązane. Tak czy inaczej, Sura to jest Bóg i A to jest Asura, to jest niebóg. W Vajrayanie mamy Buddę Vaishravany. Mamy również Vairochany. Więc ci Budowie również są powiązani z półbogami, z asurami, ale o tym będę mówił później. Chodzi mi o pokazanie, że półbogowie w gruncie rzeczy wygląda na to, że wcale nie są tak źli, jak przedstawiały je Wedy. I jakby ta religia perska jakby zdaje się potwierdzać tą tezę. W buddyzmie również się ich nie przedstawia w taki zły sposób. Następną klasą jakby bogów, demonów, przepraszam, którą chcę przedstawić, są rakshasy. Więc w Rigvedach rakshasy są demonami, o których często się wspomina w tym tekście. Szczególnie w Atara Vedzie te demony się często pojawiają. Więc półbogowie, Azurowie byli wrogami bogów. Natomiast rakshasy były wrogami ludzi. Azurowie jakby ranili, czy też stwarzali problemy bogom, natomiast rakshasy stwarzają problemy ludziom. One przybierały różną fizyczną postać, aby ludziom szkodzić. Więc na przykład pojawiały się jako psy, jako ptaki, czasami jako na przykład bardzo takie krwiożercze ptaki, które poruszały się nocą, czasami pojawiały się jako mężczyźni, którzy ranili kobiety i dzieci i tak dalej. Poza tym była taka klasa rakshasów nazywana Yatudany, czyli czarnoksiężnicy. Te rakshasy żywiły się ludzkim ciałem, albo żywiły się mięsem koni, mięsem ludzi, piły mleko od krów, czyli jakby kradli to mleko, jakby krowie mleko ludziom, więc byli takimi wielkimi szkodnikami, istotami, które szkodziły ludziom i zwierzętom. Czasami rakshasy pojawiły się w formie pożywienia, które szkodziło, które było zatrute i które wywoływało różne choroby. Ogólnie ludzie bali się bardzo rakshasów i aby uchronić się przed rakshasami, bardzo często modlili się do Boga Agni, do Boga ognia.
Agni dlatego był często nazywany pogromcą demonów. Następnym demonem, który chcę przedstawić, to Piszacza. 다들 비샤자자리 샤사스 말하는 남기도 Parashawari na przykład jest taką Piszacza. Po tybetańsku nazywają się Siasa, czyli Rosen, czyli istoty, które żywią się zwłokami. Często się nazywają, byli nazywani krawiat. Nie wiem, jak to wymówić dokładnie. W zasadzie to byli w zasadzie chodzi o takich padlinożerców. Więc tak jak powiedziałem, Azurowie sprawiali problemy bogom, Rakshasy ludziom, natomiast Piszaczas sprawiali problemy przodkom, czyli umarłym. Gdyż zjadali, gdyż żywili się ich martwymi ciałami. Za czasów Rigvedy nie palono jeszcze zwłok, tylko chowano je w ziemi i właśnie Piszaczas właśnie zjadali te zwłoki. Więc to były istoty, które się żywiły takimi zwłokami. W tamtych czasach wierzono, że ważne jest, aby ciało po śmierci pozostało w całości. Że to jakoś mogło pomóc ludziom po śmierci. Natomiast kiedy pojawiały się tego rodzaju demony, Piszaczas, które wyjadały zwłoki umarłych, to jakby raniło, stwarzało wiele problemów tym umarłym. W związku z tym, ponieważ to byli umarli i ci umarli nie mogli składać żadnych ofiar nie mogli zaradzić temu, więc w zasadzie, później mówi się, że te Piszaczas jakby były zalążkiem tej idei, tego świata głodnych duchów. Że w zasadzie były to takie głodne duchy, tego rodzaju demony. Więc przedstawiłem wielu różnych bogów, przedstawiłam ich całkiem sporo. Więc możemy się zastanowić, jaka była więź, jaka był związek pomiędzy bogami a ludźmi. Jak ludzie wówczas postrzegali bogów, jaki mieli do nich stosunek. Starożytni mieszkańcy Indii uważali, że bogowie byli wspanialsi od ludzi pod takim względem, że mieli większe moce, że mieli magiczne moce, ale z drugiej strony byli dokładnie tacy sami, mieli takie same charaktery, takie same osobowości jak ludzie. Pod tym względem nie różnili się od ludzi. Często myślimy o bogach jako o istotach, które się dobrze zachowują, a natomiast w Wedach bogowie robią przeróżne rzeczy, i dobre, i złe. Mają różne pragnienia, mają różne potrzeby, potrafią być złośliwe. Więc ludzie często
Czasami sypiali ze swoimi siostrami, czasami robili przeróżne inne dzieci. Bardzo niezdrowe rzeczy 노랭에서 również 탐지지. robili. W pewnym sensie po prostu byli tacy sami jak ludzie. Więc ale tak czy inaczej, ludzie są ludzie wiedzieli, że bogowie są bardzo potężni, ale wcale nie są lepsi, wcale nie są doskonalsi od ludzi. W związku z tym stworzyli taki system wymiany usług. To była taka komercyjna, w zasadzie handlowa, transakcja handlowa, gdzie ludzie wymieniali się z bogami pewnymi usługami. To nie było tak, że bogowie byli jak Buddhowie czy bodhisattwowie, zawsze dobrzy bogowie bodhisattwowie czynią dobro, nie oczekując niczego w zamian. Natomiast bogowie nie użyliby swoich mocy tak po prostu bezinteresownie. Dlatego, aby bogowie zrobili coś magicznego, coś nadzwyczajnego dla ludzi, ludzie musieli ich przekupić najpierw. Więc to była taka transakcja handlowa. Ludzie składali im ofiarę po to, żeby coś od nich dostać. Jest tak w zasadzie bardzo ludzkie, też bardzo często tak się dzieje pomiędzy ludźmi, prawda? Dlatego w Rygwedach opowiada się o różnych ofiarach, o składaniu różnych ofiar. A to dlatego, że bogowie na przykład w Rygwedach mówi się o różnych ofiarach składanych bogom, ale nigdy nie mówi się po to, by przekonać bogów, prosić bogów o coś, ale nigdy nie ma żadnych darów, żadnych ofiar składanych dziękczynnie, składanych z wdzięczności. Bo nie było potrzeby wdzięczności, to była po prostu wymiana handlowa wymieniali się różnymi usługami. Po prostu ludzie składali ofiary, a bogowie robili to, o co ludzie prosili, to wszystko. To po prostu był biznes, to były interesy. To był taki... W ten sposób właśnie, więc tak ludzie postrzegali wówczas bogów i taką mieli z nimi relację. Więc kiedy negocjujemy coś, robimy różne interesy pomiędzy ludźmi, i nasze negocjacje również wiążą się z pewnym rytuałem, z pewnym sposobem rozmów i tak dalej. Rytuały związane pomiędzy bogami i ludźmi wyglądały podobnie. Więc w religii chrześcijańskiej czy judeo-chrześcijańskiej Bóg jest taką osobą nadrzędną, a ludzie są podwładnymi jakby Boga, są mu pokornie posłuszni i robią wszystko, co Bóg rozkaże, prawda? W Indiach stosunek pomiędzy bogami a ludźmi wyglądał zupełnie inaczej. Nikt nie uważał, że bogowie są jakoś tam szczególnie lepsi czy doskonalsi, czy że ludzie muszą być podwładni i posłuszni bogom. Oni po prostu mieli większe moce i ludzie prosili ich o wykorzystywanie tych mocy dla ich celów, dla ich własnych celów. Muszę się napić, bo zaschło mi w gardle.
Mówię za dużo. Więc w tym czasie właśnie jakby tak jak powiedziałem, jakby składanie ofiar było sposobem przekonywania bogów po to, do tego, żeby coś zrobili dla ludzi, tak? Wobec czego pojawiły się rytuały ofiarne. I te rytuały ofiarne wyglądały bardzo różnie. Tak jak powiedziałem wcześniej, nie było żadnych specjalnych miejsc w tamtych czasach do żadnych świątyń, w których wypełniano te obrządki. Robiono to po prostu w prywatnych domach, w każdym z domów. Więc w środku było takie serce, w którym rozpalono ogień, podczas pudży ognia do tego ognia jakby wrzucano przeróżne ofiary. Z boku, my teraz to nazywamy mandalą, ale w Wedach po prostu mówi się o pewnym miejscu, w którym bogowie przychodzili i to było takie miejsce, trony, czy też miejsca po prostu, w którym bogowie mogli zasiąść. Więc to były takie puste miejsca, na których rozkładano trawę kusia i w którym bogowie mogli zasiąść i wziąć udział w tej uczcie. Wówczas nie stwarzano żadnych wizerunków bogów, nie było żadnych figur, żadnych posągów. Po prostu było to takie jakieś miejsce, wniesione miejsce do siedzenia. Obkładano je trawą kusia. I ono po prostu było puste, to było puste miejsce. Do tego, w to miejsce zapraszano bogów. Myślę, że mandale właśnie w ten sposób zaczynały powstawać. Właśnie to były te miejsce zapraszania. Kiedy mówimy o mandali, po tybetańsku ciekor, w starożytnych Indiach trzeba było zbudować takie miejsce, taką jakby ala mandalę na czterosa. Dzisiaj mamy już mandale na przykład tam zrobione ze złota czy miedzi i tak dalej. Wówczas nie było czegoś takiego, po prostu za każdym razem z gliny budowało się tego rodzaju miejsce. W Tendziurze mówimy o wielu rytuałach mandali, o wielu ofiarowaniach mandali. I bardzo często w Tendziurze mówi się o mandalach zrobionych z gliny. Jest również sutra mandali, w których mówi się również o mandalach zrobionych z gliny. Także wygląda na to, że wtedy właśnie tak to lepiono po prostu to miejsce z gliny. Kiedy metalową mandalę trzymamy w dłoni, to w zasadzie wydaje się, że nie ma potrzeby czyścić jej. Ale gdybyśmy trzymali mandalę z gliny, to na niej było wiele zanieczyszczeń, jakichś insektów. Trzeba je
Więc kiedyś trzeba było cierpliwie usuwać te wszystkie insekty, żeby jakby wykorzystać tę mandalę do pudży. Dzisiaj dzisiaj nasza mandala musiałaby być poplamiona miodem, żeby tam się jakieś insekty pojawiły. Tak jest przecież zupełnie czysta. Ale kiedyś trzeba pamiętać, że te mandale były zrobione najprawdopodobniej z gliny, ewentualnie wypalane w ogniu. Myślę, że później do tego wrócimy, do tego tematu, będziemy jeszcze o tym mówić. 이게 아는 할래야 제발 Więc, 제발 kiedy, 제발 몰람 답네 되니 최제 więc osoba, która siedziała przy tym ogniu, recytowała przeróżne hymny i wrzucała różne ofiary do ognia. I oczywiście wszyscy wyobrażali sobie, że w ten sposób bogowie otrzymują te ofiary. Więc na początku tworzono trzy takie serca, dokładnie tak jak na tym obrazku, ale później te mandale wyglądały inaczej. Były jakby różne rodzaje mandal dla różnych bogów. I ofiarami, które wrzucano wówczas do ognia, było pożywienie. Więc było to mleko, był ser, różnego rodzaju rodzaje ziarna, nasiona, mięso, przeróżne napoje. A w szczególności soma, czyli ten alkohol, który Brahmini tak lubili i który wyobrażali sobie, że bogowie również lubią. Szczególnie kiedy składali i również nasi przodkowie lubili alkohol, więc szczególnie kiedy wykonywali rytuały dla Indry i Waju, to soma również była wykorzystywana, jakby składana, była jednym z darów. Ale oczywiście były również ofiary ze zwierząt, czyli ofiarowano krowy, konie, owce, kozy itd. A jeszcze wcześniej, czyli najczęściej kiedy Bóg dojeżdżał, to zwierzę, na którego Bóg dojeżdżał, było ofiarowywane w ofierze. Czyli jeżeli Bóg jeździł na byku, to ofiarowywano byka. Jeżeli Bóg jeździł na kozie, to ofiarowano kozę i tak dalej. Kiedyś w wcześniejszych czasach składano również ofiary z ludzi. Ale ten zwyczaj w tym czasie już nie istniał w tym okresie. Więc kto to robił? Najczęściej to była głowa rodziny, więc to był główny ojciec, czy też syn, najstarszy syn w gospodarstwie domowym. Ale z czasem i niektóre sytuacje wymagały dość skomplikowanych rytuałów. Wówczas gospodarz domu stawał się yajamaną, czyli sponsorem rytuału, który wykonywali w imieniu rodziny dakshini, składano dary, czyli dakshinę kapłanom, którzy wykonywali w ich imieniu te rytuały. Oni i przy tych właśnie bardziej skomplikowanych, większych rytuałach pojawił się jeden kapłan albo kilku kapłanów. Więc Ariowie, którzy przybyli do Indii, już mieli kapłanów, którzy wykonywali poszczególne rytuały. Natomiast później z czasem ci kapłani zaczynali mieć coraz więcej władzy i znaczenia. Ich status zaczynał wzrastać z czasem.
Ci kapłani, jego świętość mówił, oni byli jak Ciedzin Kempo. Oni byli Ridwicz, czyli takimi osobami, które wykonują rytuały. Oni również, więc najczęściej było to 4 kapłanów i tych 4 kapłanów dzieliło się różnymi pracami podczas rytuału. Więc tych 4 Rydwicz, pierwszy był Adwaju, ten, który przygotowywał ofiary, drugim był Udgartri, trzecim Hotri i czwartym Brahma. Nie mam. Więc już nie będę już tego przedstawiał teraz. Przedstawię pojutrze ten rytuał. Jutro mamy dzień wolny. Ten dzień wolny nie jest dniem wolnym dla mnie. Ja tak naprawdę w dni wolny mam więcej pracy, bo przygotowuję się do wykładów. Więc kiedy mówimy o pochodzeniu Vajrayany, sekretnej mantry, ludzie di siebie gaulia, nie karszur na nghe le ya chi mangbo chi de ya kap de ya ta mangbo chi shuga gimzen ru di ma shi chi sena ba mo tu xie xian zhe men xu jin ri xi powodem, dla którego mówimy o tej historii, może jednak wrócę do tego, może jednak omówimy tych Rydwidziów. Więc to są ci 4 jakby kapłani, którzy dokonywali ofiar, którzy wykonywali rytuały ofiarne. Każdy z nich spełniał różną, odmienną funkcję. Więc pierwszy był Adwariu, był kapłanem, który przygotowywał ofiary do rytuału. Dokonywał wszystkie przygotowywania, miał najwięcej pracy w zasadzie. Czyli on przygotowywał ołtarz, mierzył to miejsce, wybierał to miejsce, budował tą mandalę, te paleniska, zbierał wszystkie materiały, które były potrzebne do wykonania tej pudży. Przygotowywał drewno, przygotowywał wodę, przygotowywał zwierzęta, jeżeli to była ofiara ze zwierząt. I też później podczas rytuału recytował jadżus, czyli taką ofiarną modlitwę. Drugim był Udgatri. Ten drugi kapłan Udgatri śpiewał pieśni pochwalne dla bogów. Więc on grał na różnych instrumentach i znał wszystkie melodie, był takim umdze. Więc śpiewał różne hymny bogom. Więc śpiewał samany, czyli takie właśnie pieśni ofiarne, pochwalne dla bogów. Trzecim kapłanem był Hotri. Hotri zapraszał bóstwa, czyli on zajmował się tymi paleniskami.
czyli to on głównie zajmował się tą mandalą i recytował przeróżne, też recytował przeróżne rik, czyli pochwały z pamięci. No i e, czwartym kapłanem był Brahman. On był takim nadzorcą tego całego rytuału. On jakby po prostu nadzorował całość. Więc właśnie z tych braminów, z tych kapłanów powstała później kasta braminów. Oni mieli największy status, on był z nich najważniejszy, gdyż jakby doglądał całości. Musiał znać się na każdej z tych części rytuału. On również recytował modlitwy w imieniu, on jakby działał w imieniu sponsora rytuału, czyli te modlitwy, o które sponsor prosił, właśnie ten kapłan je recytował, ten kapłan je wyrażał. I oczywiście musiał znać się na wszystkich innych częściach rytuału, żeby móc powiedzieć, czy każdy z tych pozostałych kapłanów wykonuje swoją pracę dobrze. Więc w przeszłości, kiedy dokonywano tych różnych ofiar, więc w przeszłości właśnie ci czterej kapłani, czterech rodzajów, ci czterej kapłani wykonywali cały rytuał. Więc pojutrze będziemy mówili o późniejszym okresie wedyjskim. Więc w tym roku mówimy o historii Vajrayany, historii sekretnej mandry, i tak jak wspominałem wcześniej, historia indyjskiej cywilizacji jest jakby niezbędna dlatego, aby dobrze zrozumieć historię Vajrayany. Musimy zrozumieć, jak Indie się rozwijały, jak ta cywilizacja się rozprzestrzeniała, jak wyglądała filozofia, więc później dzięki temu zrozumiemy, dlaczego Buddha robił pewne rzeczy, które robił i nauczał w sposób, w jaki nauczał i tak dalej. Więc tak jak mówimy, są Śrawakowie, jest Hinayana, potem jest Mahayana i Vajrayana. Więc buddyzm również jakby pojawiał się w pewnych sekwencjach, tak? Jakby te kolejne jany pojawiły się też w pewnej sekwencji czasowej, one nie pojawiły się wszystkie naraz. I to musimy zrozumieć też, dlaczego tak się właśnie stało i jakby, aby to wszystko zrozumieć, potrzebujemy historii starożytnych Indii i więc aby zrozumieć powody, dla których tak się rozwijał buddyzm i dla których tak się rozwijała myśl buddyjska, musimy zrozumieć właśnie sytuacje, w jakiej pojawił się Buddha, historię filozoficzno-społeczną, w jakiej się znalazł Buddha, i dzięki temu zrozumiemy ten rozwój buddyzmu lepiej. Nie wiem, czy będę w stanie jakby przekazać wszystko, ale też z drugiej strony nie wiem, czy ma sens, aby powiedzieć wszystko naraz, więc czasami nie jest dobrze mówić o wszystkim naraz i przekazywać zbyt wielu informacji w krótkim czasie, bo trudno jest je wszystkie spamiętać i czasami lepiej powoli, lepiej coś jakby spożywać powoli i trawić powoli,
Więc zobaczymy, jak to będzie, jak te nauki będą się rozwijały. Nie wiem, czy wszystkie tematy, że tak powiem, zdołam uwzględnić podczas tych dni, tegorocznych nauk. Zobaczymy, jak się to będzie rozwijało. Teraz modlitwy dedykacji zasługi.